Ухтаын чукӧртчылісны республика пасьталаысь кадетъяс. Кык лун чӧж ордйысисны медбур ним вӧсна. Тадзи нуӧдісны «Кадетская честь» фестиваль. 60 ныв-зон 11 кар-районысь. Кутшӧм командалы вичмис кубок, висьталас Наталья Муравьёва. «Станем русским щитом, не посрамим Отечество». Татшӧм девиз «Кадетская честь» республикаса фестивальлӧн. Муніс сійӧ Ухтаын квайтӧдысь. Таво сиисны Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн куим юбилейлы: Ленинградса блокада орӧдӧмлы 80 во, Сталинградса да Курскӧй тышъясын вермӧмлы. Фестиваль нуӧдісны Ухтаса 18-ӧд школаын. Наша школа принимает кадетов. Миян школаӧ республикаса кадетъяс локтісны квайтӧдысь, 11 команда, 66 кадет. Кык лун чӧж муніс пӧсь тыш. Ставныс кӧсйисны вермыны, и миянлы нимкодь, унаӧн локтісны эз нин ӧтчыд, мукӧдыс весиг коймӧдысь воисны. Ухтаысь кадетъяслӧн куим команда, Воркутаысь кык, ӧти командаын Сыктывкарысь, Сосногорскысь, Усинскысь, Печораысь, Ижма да Сыктывдін районъясысь. Ордйысисны строевӧй восьлалӧмын, военизируйтӧм эстафетаын, лазертагын, интеллектуальнӧй конкурсъясын. Волісны мастер-классъяс вылӧ. Кадетъяслысь военнӧй подготовка вылӧ конкурс дасьтісны Ухтаысь «Юнармия» военнӧй-патриотическӧй движениеса участникъяс. Мы предложили на кадетской чести провести военизированную эстафету. Ми вӧзйим «Кадетскӧй честь» дырйи нуӧдны военизируйтӧм эстафета военнӧй-тактическӧй ворсӧмъяс федерация нимсянь. Участникъяслы коліс уджавны ТА-57 телефонъясӧн, корректируйтны лыйлӧм, сідзжӧ перйыны минаяс, пасьтавны противогаз, котӧртны тшынпийті. «Кадетская честь» республикаса фестиваль помалісны кыпыда. Карса культура дворечын котыртісны томлунлысь, доблестьлысь, честьлысь гаж. Кывкӧртӧдъяс серти коймӧдӧн лоис Усинскысь витӧд номера школаысь кадетъяслӧн команда, мӧдӧн — Воркутаса мӧд номера гимназия. Медводдза места да кубок шедӧдісны Ухтаса 18-ӧд школаса кадетъяс. Ну, кадет прежде всего должен быть, наверное, дисциплинирован. Кадет медводз — тайӧ дисциплина. Тайӧ медся тӧдчанаыс. Мед вӧлі спортивнӧй, вежӧра, кыпыд руа, енбиа. Локтасны гортас кадетъяс оз куш киясӧн. Капитанъяслы да наставникъяслы сеталісны козинъяс. Но сувениръясысь тӧдчанаджыкӧсь челядьлы да педагогъяслы фестиваль вылын босьтӧм опыт, выль тӧдсаяс да тӧдӧмлунъяс. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.